Kucingan barongan ukuran 20 kayu kure. Seperti ini ya penampakannya. Nah, ini setelah di clear, lanjut kita pasang sungut. Pasang sungut selesai, pasang rambut, terus mau kita pasang gondel. Nah, setelah pasang gondel sama masnya mau dicoba ini ya. Kucingannya gigitan sudah ada talinya juga ya. Nah, setelah itu kita mau pakai celananya juga ya. Jadi seperti apa nanti penampakannya kita tonton videonya ya. Semoga ini menginspirasi kalian, bagi kalian pecinta seni budaya ya, agar tetap lestari budaya Indonesia. Jadi harus kita